Ho qee qee nej cov sij hawm los caum caum thiab los txhawb txhawb nqa kuv tuaj puag nram liaj no tuaj cog liaj na. Hnub no na yom, ces kuj yog tias yub kab tsis txaus na cov phooj ywg. Xyoo no ua lawv yub kab ces yub kab ho tuaj sib zog thiab ces yub kab tsis txaus yom. Cov puag nram no yog cov peb ntiav me nyuam yaus tuaj pab peb cog nplej na es yub kab ces tag rau ob peb zeg muaj no xwb os. Cov puag nram niam ntxawm los ntawm no ces yub kab twb tsis tau txaus yom, ces xyov yuav ua cas na. Xyoo tas los no ces kuj tias tsam yub kab tsis txaus thiab no ces kuj ua lawm ces kuj xyoo tas los no thov thov yub kab thiab, tab sis xyoo no ces kuj hais tias yuav ua kom ntau tso thiaj tsis laib mus thov yub kab thiab no, tab sis xyoo no twb tseb tag ob hnab peb hnab no ces yub kab tuaj sib sib ces yub kab tsis txaus li, xyov yuav ua cas na cov phooj ywg. Los no ces ho qee nej cov sij hawm los caum caum thiab los txhawb txhawb nqa kuv ua ke thiab na. Coj nej pais saib. Yuav muaj ib co pais rho cov tid, coj cov tid rho thiab los coj los cog seb ho puas txaus cas. Liaj ces tseem tshuav ntau kawg, xyoo tas los no yub kab tsis txaus ces kuj thov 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 yub kab thiab, tab sis cov xyoo no tseem rov qab tsis txaus ces xyov yuav ua cas tseem tshuav ib zeg rho tim no thiab, tab sis mas ze tim no tsawg tsawg thiab yub kab sib sib xwb thiab yom, ces tseem tshuav tag nrho plaub zeg, tshuav peb zeg loj tim no, cov yub kab dab laug ua tim no thiab ces xyov puas txaus, xyov puas txaus ces xyov yuav ua cas. Ces tseem tau thov yub kab ntxiv na cov phooj ywg na. Muab yees yees rau peb saib thiab, yog leej twg ho muaj yub kab seem thiab no ces ho thov pab qhia qhia thiab, yog ho nyob ze rau peb nyob no thiab yom. Es leej twg ho muaj yub kab thiab no ces thov ho qhia thiab, peb ho coj tuaj ntxiv peb cov liaj na. Xyoo tas los no ces peb cov yub kab tsis txaus yom, ces lawv thov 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 yub kab thiab cog ib co nplaum ib co txua thiab, tab sis xyoo no tseem tsis txaus thiab, tshuav tag nrho theem no, ho yuav ua cas na. No ces Hli thiab nyab Kheem nkawd tuaj pab peb cog nplej thiab, ntuj rov qab los nag lawm, tas ntuj sij hawm ntuj los nag ces ntuj rov qab los nag lawm. Hli, yub kab tsis txaus lawm, neb cov puas seem, nyab Kheem neb cov na? Ua cas tsis txaus? Sab no twb luag tsis txaus. Es twb tag no es rho tag cov no es puas puv liaj, koj puas xav tias twb yuav tshuav tag nrho peb zeg yub kab loj loj no thiab, tshuav tag nrho cov no tsis txaus, yuav cas txaus. Niam dab laug lawv cov los xyov puas txaus lawv thiab, niam dab laug nkawd cov ob zeg no thiab lawv ze hauv los sib sib lawm twb rho tsis laib thiab. Lawv cov liaj twb tag nrho theem no puag nram haiv nrad los thiab puas txaus. Xyov yuav ua cas li lauj, ces lawv ev hnab tsaj thiab ev kawm mus thov ncig zos, xyov mus thov twg li lauj. Nyob ua nplej dab tsi? Tsab no nplej tuag ntshav, tsab no nplej tuag ntshav tas ces tsis txaus thiab. Es xyoo no twb ua ntau zog thiab, tab sis mas cas ua laj sib sib ces tsis txaus thiab. Laib xwb. Peb tsis laib lawm, thaum peb ua kiag peb niam tais daim liaj no los mus ces mov txaus, peb noj ces peb tsis laib, noj mov qos thiab noj mov nplej xwb thiab. Tab sis mas tsis txaus xyov yuav ua cas lauj. Peb hnab. Yog tuaj zoo zoo ces ob hnab xwb txaus lawm. Xyoo no tuaj peb hnab. Lwm xyoo plaub hnab kiag yom. Yog kawg li. Dag tiag tiag. Lwm xyoo mas ua kom ntau zog. Yog nej cov txaus ces tsib tseg nej cov na. Txhob maj muab rau Hmoob na. Cov no ces kawg tos nej cov xwb, ho tos nyab Kheem nej cov xwb. Pab ho cuaj es yog koj mus rau lawv cog ntxiv mas pab hais kom lawv ib co me nyuam ab nab tid los. Tsis zoo a. Li, nej cov puas zoo a? Nej cov tuaj tuab los? Es peb zes no nws tuaj tsis zoo, nws tuaj tsis zoo nws thiaj li tsis tuaj, nws thiaj tuaj sib sib. Cov no yog es Lwm lawv cov na. Es peb cov es tsaib no tsis txaus ces peb es twb muab mus thov thov Hmoob li los ces nws txuam tas ces peb tseg lawm ob hnab coj tuaj ua pem ces tuaj tsis tshua zoo thiab ces thiaj li ev Lwm lawv ib hnab tuaj tseb thiab na. Ces tuaj tsis zoo thiab ces xyov ua cas lauj. Tseb tuab mas tseb tuab tuaj tsis zoo ha. Tej zaum rau hauv hav dej yog es ob hmos ho yog muab es coj los pos yog ib hmos. Es peb pos ces nws twb tuaj tawg kaus dawb dawb peb mam tseb. Es ua cas? Peb cov no tshav ntuj qhuav. No kawg mas. Los nej ua sai kawg yom. Txaus ces mam pais thov no ces kuj hais lawm kom es ob peb leeg los es pab pab dob yub kab yom, ces kuj dob twb tag zes no thiab tshuav ib tog npe puag tom no thiab yom. Hos liaj los kuj tsis tau tas thiab, yog tias tas cov sab tid los yog cov peb zeg loj loj no ces yub kab tsis txaus yom, ces xyov yuav ua cas rau na. Cov yub kab no sib sib ces tsis txaus. Cov no ces dob tas ces txaus ob zeg, txaus zes no zes no. Ob zes no xwb. Tshuav ib tog npe no thiab yom, tshuav tog npe no xwb ces dob tag tog no saib puas txaus ob zeg. Zeg sab pem toj pem no ces yog dab laug lawv li, peb li ces tshuav kiag qhov me es na xwb. Dob qhov no tag ces yog tsis txaus ces xyov yog yuav tso liaj cia los yog yuav pais thov Hmoob na, xyov yuav pais thov twg li yom. Tshuav tim no thiab. No ces cog rog los txog no ces yub kab tag nrho qhov no na yom, muab khee coj los cog rau ze hauv no seb puas txaus yom, yog tias tsis txaus no ces tshuav ib co puag pem no na. Hli, yub kab tsis txaus li os. Tsis txaus na yom. Sawv daws tsis, xyov a, khawb tab sis hais tsis laib. Muab ntxiv cia lawv cog zes no puas txaus li cas tso. Txaus los? Yog tseem tshuav ib co ces muab cov nws nej cov tes coj los cog, tsis muab coj los cog no ntxiv mas. No ces cog tag los kuj tseem tshuav me ntsis thiab yom, ces muab coj los kom lawv muab coj los sib pab cog rau ze hauv no ntxiv na. Ua, cog zoo na. Cog zoo, muaj koob yees zoo zoo tib si, hnub leej twg kab tsis ciaj peb kom leej twg tuaj ntxiv na. Tshuav kiag ze no xwb yom, lawv muab cov yub kab no coj cog tag rau ze no ces tas na. Cog zoo na, tag kiag qhov no na. Maj mam cog zoo na, cog zoo na. Txhob sib sib txeeb sib huam na. Cog ho zoo na, cov ho zoo na. Tas kiag thiab yog. Lub tsheb no nplaum no, pab rhawv ntxawm. Nyuam thov nram no mas. Xav nram no. Tsuag, tsaug ntau los nag. Tsuag tsuag, tshem lub nram no thiab los na. Li ua tsis li laib. Tsuag tsuag los nag loj thiab neb mus tsis laib lawm. Koj nyab hov tug, lub twg lub los pov nram cov tsheb tsis tau pais. Lub tsho ko, lub tsho ko yog nkauj ntxias niam lub. Hli, pais kev nplua maj mam. Ua tsaug na. Ua tsaug neb nyab. Nej, tsuag yog ntawd. Ntawd pais neb. Ntawd na, cov phooj ywg, coj nej caum nrog peb cog cog nplej ib hnub no thiab ces lig lig thiab ces lawv pais tsev zaws na, peb mam li sib ntsib dua lwm sij hawm tshiab na yom, nyob zoo rau nej na.